No. Ekuh Mef, kom follow ye tari ke YouTube. Ei. FSM691 Kosrae. Pa ine, wacngihn space, wacngihn space. FSM691 Kosrae, wacngihn space. Okay, kuloh na ke mihsenge nga fah. Ei, wona, wona, kuh in next week ma. Ma na kun ta pacna. Ei, kuht live ingena. Okay, oraclah. Ei, kuht mwet 147 ingena, nga tuhfahna oraclah YouTube se. Oruh nga ke kuht in, nga ke sun 1,000 se pa nga kuh in muhta orekmani uh, 1,000 se. So we're at 10% right now. We need 80 or 70 more. It's all good. We'll be there. Guarantee. Nga oraclah TikTok se, wacngihn puhkantwen followers ke. Pa pacniyucki America, eis pacl. Nga tuh focus nuh ke YouTube, nihkihn lah pacniyucki TikTok. Tulele. Nga sruhmuhn post ke TikTok, tiacna elyah ke YouTube ne ingena. Fucking TikTok gone. Wacngihn na pwacye, tiac kuh in TikTok America. Ei, pa fohlohk. Fohlohk. Aok, kom kuh in download here. Yes, nga kuh. Thank you, thank you, thank you. It's okay, I got some shit on TikTok. A lot of clips on Kosraean people. It's Stronghold. Stronghold. Mef. Ei, ei, sorry, I got a flow. Okay, okay, wona, finne research in pa inge. Research in pa inge, kom misac na, misac na. Ei, Mef lah karihngihn kuht, guarantee. Ei, sorry, sorry. Isolan ke Praski. Praski chat. Kuht live, bro. Yes, kuht in pahng in ne pwacye. Praski, Praski. Nga prekihn muhti, pacna kahkahsrihk ma. Kom off mihsenge? Ei, mihsenge lutu. Ma. Mihsenge lutu. Ei, nga mihsenge lutu, kom liye ke nga kaina on. Meac nga muhkwena lohm uh, sucu luhk, kom tuh kiyuhk uh, tuhlihk inge. Wacngihn na pwacye ma orek se. Leum. Give me. Hey, watch out. Hey, mwet luo tar. Esalan ke ma nga misac ke mwet tuhkuh try liye. Leum mwet se pa inge eltahl liye. Ninja Turtle. Hey, welcome to the live, man. You know, we'll be there, we'll be there. We'll be have, like, 1,000 people watching pretty soon. Pretty soon, pretty soon. We're 10%. Oh, this guy trying to fuck with me or something? What's up, bro? Trying to do to me? Yeah, I got multiples right next to me. Yo. Oh, I gotta run, 'cause this guy's gonna kill me. Oh, Oh, finally killed me. Fuck! What the fuck am I doing going back to the same area? Oh, no, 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 no. Arkiautiam na ni en wakom. We kuh pwacye lah Praski lasr control wacng mwet wakra. Woo, I'm going to control. Bro, I'm in control. Nobody bother you in control. Woo. Oh shit, that's a red gun. You gotta take it, yep. Oh, we got good guns right now. In bush. We can buy a Lodi if you guys want it. Hey, I'm getting Lodi. There's a Drop your money, please. I just need couple dollars. Yeah, thank you. Hey, is there people there? Oh, everyone is shooting. Hey, yeah, come get your guns, please. I want you have loadout guns, not random guns. As you know, hey, let me, yes, sorry, Crazy Palik, sorry. Ya, ta moli kom le, som sano na ne. Crazy Palik, sramsram, kom mute. Mic check. Hey, nga ma lol ta srite, look. He's on the gas. Yep, it's not playing right now. Hey, met se pa lal na in kofangi. Hey, yang, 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 nika zipline se inge. Yami, yami, yami. Aum kusralla. Lang, lang, lang. Ah, señorita, señorita. Oi, nga yotla, nga srohi, ya, nga witi, etuh lah le sun. Like, yeah. Fokot na som overtime, ya, nga el siyuck tuh nga wi, ya, nga tara nga monglac, nga tan tara ke store. Ai, lemlac pe tausi next week. Nga ke el som overtime. Crazy Palik, bro, you're muted. No, we wanna hear you now. Yeah. All right, copy. Hey, kuh pa kuht yang. Yang kuht yang. My gosh, le, oma tina le, bro. Te sam kuh, sie tina wi kuht. Nga na kom. Okay. Ke copy, nga pa yame. Push ngan. Yame na roof. Salan. Woo. It's okay, it's okay. Kuht eslah. Fin Crazy Palik ke, sritacl kuht eslah. You know. Ay, pala. No, no, no. Almost, it's almost. Fahla kuh in sitacn, no? No, meska. Se, okay, lan wi. Hey, Crazy Palik. Crazy Palik. Ma la yele is ma si. Kuh ma sil fahk ah. Oh, kal, kuht eslah wine. Sano in. Kain se inge ale kuhnaus kuht le. Woi! Kain se kuhnaus kuht le, bro. Kuht esano luhlahlfongi in packi kuht ya. El AFK, kuht etuh lah. Lesi kuht le. Kuloh nga invite wel. Okay, fuck yeah. Most wanted. You down to play Resurgent Trios? Okay, it's not. It's not. That's why I don't start it, 'cause I know if they don't want it, it's okay. Na arlac wo pac ke nga na kom muhkwena in tilac nuh sin mwet sahyac. Duos. Reaper duos, wi. Nga tiacna mwet. Lah tuh lwen kuh, tuh lwen kuh, nga tuo tari. Lah June kuh Paul, na is kuloh ma luhlahp. Muhta Paul, muhta Paul, Micah. Micah, muhta pahngon se. Aura se, Laura se ingena. Laim, angyang sihk. Nahtuhl. Angyang sihk. El ke ngan muhta, el ke, muhta pahngon ang, yac me sruhkyuck kihte wi. Love, kom na ma mwet in love, yac muhta moul ma in tum kuh in love. Fuhnuh ko loveless lah. On the phone lah. Ko isu me man ke. Nahtuhl na in kuhtuh sihk. Low bed. Anjing. Support. Tawang, I'm tapping a table. Ekta serious lah nga. Ipa ni chong lang, hang up, we. Chai sap sap le. Tai ka tai ka sap sum. Ma fulla mona pai ya ne tawala. Oasr tuhlihk tuk, oasr tuhlihk tu, ma na in kuh in love with ne room. Kihte ko wi, ma pac tiac kom pa kihte wi. Ma pa kihte ko wi, I love with ne room, wala kie. Pa kare ya kal te Israel. Oh, ma se pa nga muh in ngan oraclah. Kom tiac crossfire sin tum ingacn. Sang color an in tiac fasrfasr, sang in light green. Oruh kom ac kahlwem, kom ac liye na. Bye, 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 bye. Ye, tiacna light se, luhman ke green regular se. Muhfahlah na pacl, kom liye na point se ingacn ke na kom nuh ke late. Pa ma kuh in oraclah. Tuh pa nga. Sorry, kuh in oraclah. Yeah, tala control me. Yes, sir. Nga som nuh ke lobby sang oraclah. Tu na nge taliyel. Nga me yele. Tu. Eta som. Som yele challenge pe na, mwet na eta la. Ne mwet na luo ti. Eklac team mwet na luo pa like. Mwet na luo pa pala, pa nga sie pa nga like. La sniper ngan. Down. El down, misac sie. Sie na palang. Lai, lai. Lari, nga lari, nga lari, nga. Yes! Tangali, tangali. Ay, selita, selita. Tangali ko wile. Ay, ay. Wena, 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 wena. Liki kat ke, damn. Nilakilena. Wona akwuck se na palal. We? Muhta, okay, go, go. Man. Here, sang. Sorry, I turned it on, okay? I turned on the heater. Here it is. Yeah. Hello. Oh, hey. Excuse me. You're a bit There's a, now tolu gone. Enemy dropping into the AO. Al. Beshke. Tuhkuh na sruhnguhl use pa koluk uh. Liye na ke kuht yac ke. Pa fahk nga soanokihn ma yak, oh, muh el down ko. Muh, pa nga muhta lucng, na liki sika nga orek ahttulac. Som liki oak soko ah pacna. Eis, lihfun pac tari next match, fah nga oraclah Crossfire se in tiac kuh in green lac. Kahsrweng na pwacye, nga liye tuhlihk srihsrihk se orekmakihn. An ke na melek porongo, wolacna kuht in sahflah tuhlihk srihsrihk se inge. Tuhlihk srihsrihk inge. Orek srihsrihk srihsrihk na uniyac na wo na squad soko, wolacna ke. Eltahl oasr control. Copy that. Jax line fight inge. Froggy, Froggy, Froggy kioke ta. Froggy. El sritacl pac. Line fight inge. Tax se ma se. Ekuh Froggy uh ki kuht lac. Leli, Rick pacna. Hey, nga liye live se, hey. Hey, ma se pa inge, loadout se. Loadout box se. Oasr met room. Oasr met room? Nga pa yac na room. Oh, ay, ya, latu lak ya, kan, kan. Wolacna, luhkuhn na uniyac wi. Light in, light in. Elyang asrang olek pacna. He might get me in the long shot, but yeah. So, kala korel, yeah. Laye. Iwacng leke. Last in long sen. El tu elang in nga pieng. El tu ke, tu ke ngan na lat tula ne ke nga mise ke. Enemy sentry is active. Tuh lohm se inge pa lasr ke. Hey, I see. All right, copy that. Mwet pa mweuni. Mwet pa mweuni. Control, control. Nga mayak, nga mayak, nga mayak. Hey, my bad, tilangan. Wait, time. Wait, fuck. Stay alive, bro. 10 seconds. 1 seconds. Ooh, oh! Ay, fohlohk. Yeah. Tuhlac Froggy. Enjoy. Ma tiac join na. Eis in tack tari kuh join luhn tacwack. El tuhpan lah. El tuhpan muhtwacwacack piacng ah, el Golden Pacific. El Kosrae sifacna. Finsrak elan liye lah join na el back out. Min fin el muhta nuh ke, el tuhpan muhtwacwacack game se inge, kuht muhta soano minit 10 kuhtuh. I'm talking about, like, 15 minutes, bro. Sometimes 20, bro. Just back out, bro. Yeah. Sang nga kom som search and destroy, srihke kuhtuh ma ke hardcore. Pahyuck. Pahyuck emet. Ke game se inge. Ma se. Ma so nice lah. Kuh ke, oh, well, ta sang, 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 sang. Ta sang na quads. 99 se. Yeah, 99 se. Kuht som nuh ke bunker. Yoh, yoh, pacna bunker se inge. Bunker se pihtin full one. Full one pa. Muhtana ke bunker an. Yeah, na ne move nuh ke. Kom tiacna 2K ma, online 2K. Nga 2K23 na. Ano na mo na ma sa se se. I'm 23 tum. Muhta Grand Theft. Ma sa se se na pa. Grand Theft pa nga ma ke na se. Kom PS4? 5. Fuck, nga PS4. Na ngan muh lah se PS5 upgrade account se luhk inge, na account se na ma nuh ke, tuh PS5 account inge. Ima nga pahng kuh in crossplay, man. Tiac Grand Theft. Tiac. Let me na pwacye Ghost Recon Wildlands. Asun na i, nga tiacna i. Yo, na pwacye. Ma sasuc, ma sasuc, o, mire na pwacye. Curve liki sik ke, eh? Wala, ke mne kain ma me work liki sahk soko, lifin kiyac ke na slide na, fala na curve bullet se, eh? Na ik na ka, check, check. Ewan perks. Perks se ke, perks se, curve bullets. Curve shots. What curve shot, musrak tuhkuh nuh ke real life. Shot se. Solan saka. Sanga pen muhtwacwacack. Non back out nuh ke main menu na sifac sang. Home screen se. An arty pa nga muh crazy palik se. Hey, arty fin kom, kom pa liye. Met chan ngan. I got sniper, pick pacna. Comments pacna lal. Hey, we. My. Met sirk surin ki ma ni. Raski mute. Bang. Moments like these are what we live for. Happy March. Will he knock one in to stay alive? He banks it. Western Michigan's gonna There. 30. 30 ingena. All stations, green light. We're deploying to the war zone. Sure. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring 'em back faster. Hey, bunker. Muhta piac bunker, eh? Hey, go mute. Yeah, go mute. What's up, buddy? What's up? Hello. This guy Praskiel AFK. Damn, that motherfucker have a big eyeball. Run. What? Pick it up. Praski. Eski, where are you? Alright, if Brasky not playing, I'm leaving. Oh, Brasky's here. Yo, bro. Hi, bro. Yes. Okay. Recon drones are on patrol. Check your tac map for danger zones. Enemy soldier incoming. Hostile UAV overhead. Solanki. Hey, look, no, nga tiac kuh in Warzone inge. Enjoy, bro.